Jahr 2024 mal mehr als wéi gewinnt ha vu Straßburg aus dem Europaparlament, do wo dëswoch die eich Plenärsessioun vum Joer stattfand huet. Och wéi gewünscht den Scheim am Europadeputierte vun der DP mam Charles Goerens. Guten Morgen, Herr Goerens. 2024 steht zu Bresel an zu Straßburg ganz am Zeche vun den Europawahlen, die am Juni stattfannen werden. Das Wahlen ginn als richtungsweisend fir d Zukunft vun der EU bezeechchend. An dem Kontext, Herr Goerens, wat sinn gréissten Hoffnungen respektiv Sorge, wann et Wahlen am Juni kënnt? Ab eng Hoffnung gesinn, dat do eng Majoritéit rauskennt, in am Stand as Gesetzer ze machen, die Impulse kann ginn, déi majoritätsfähig sinn. Ich hoffe, dat man et Pferdespringen is und verträcht ze ginn, dat man déi anderen, dat do wo Dynamitéit Blockage durchstellt, dat man dat wächkreen dofir muss Memberstaaten mat machen. So gesinn ass am europäesschen Legislativprozess wohl d' Europaparlamentswahl die wichtigst, wie die anderen 27 Nationalstaaten och, weil die zweet Branche legislativ vun der Europäischen Union, dat ass de Conseil. An de Conseil, dat sind Memberstaaten, dat sind die Nationalregierungen. Sorgen huet dann doch konkret Iwerall gëtt e grossen Reetsdruck prophezeit, die Rechtsextremparteien die sinn wirklich kommen. Wir hunn an 18 vu 27 Memberstaaten entweder Rechtsparteien, die Extremrechtsparteien an der Regierung oder sinn die echt respektiv die zweet an de Sondagen. Dat hecht am Klotext, wann se tschen 20 und 25% vun de Stimme kënne kreen an engem Land, da bleiwen er immer rund 75% Leiit die anderen Parteien gestimmt hunn, an die mussssen die nedsch Maturitéit mat springen, nedsche Wëllen fir dann eng Koalition ze machen, déi Europa vir bringt. Ja, Müller kurz iwwer d'Wale geschwaz, méi och well man an eng Valuer befannen, hech hat lange, dats die parlamentarisch Erbecht am Europaparlament River ass. Deswoch goufen nämlich ein ganz rich wichtig Dossien debattéiert an aufgestimmt, in anderem gouf eng Resolution iwwer de Gaza, iwwer Ungarn. Met gouf awer auch zum Beispiel iwwer Relationen zwischen den nationale Parlamente an dem Europaparlament geschwat. Die goufen mat Lupp geholt die Relationen. An dem Kontext gucken wir uns ganz schnell Intervention an der Plénière an. Merci, Monsieur le Président. Le rôle des parlements nationaux dans les affaires européennes est, de mon point de vue, largement sous-estimé. Les parlements nationaux ratifient les traités, ils ont un pouvoir de dernier mot sur les contributions des États membres au budget de l'Union. Les parlements nationaux ratifient les directives et ils ont un pouvoir de contrôle de l'exécutif national impliqué dans le processus législatif européen. De plus, s'ils le veulent, ils sont impliqués dans le contrôle de subsidiarité et de proportionnalité, sans parler de leur rôle d'impulsion politique. À cette fin, l'idée d'une semaine européenne permettant aux décideurs européens de discuter l'agenda européen avec les députés nationaux me semble être frappée au coin du bon sens. Tout comme la proposition d'augmenter de 8 à 12 semaines le temps réservé aux parlements nationaux pour étudier les propositions législatives au regard de leur conformité avec les principes de subsidiarité et de proportionnalité. Je suis profondément convaincu que tout député européen qui s'informe continuellement des priorités et des positions des parlementaires nationaux, que le député national qui s'informe des travaux qui se font à l'échelon européen sont et resteront incontournables. Quant au Parlement européen, nous avons intérêt à repenser la façon d'échanger avec nos collègues parlementaires nationaux. Très souvent, ces rencontres qui ont lieu régulièrement à Bruxelles sont passablement décevantes parce qu'elles se réduisent en principe à une série de monologues. Plus on est nombreux, plus il y a de monologues et moins il y a d'interactions entre les participants. Ce serait bien dommage de maintenir à l'infini cette pratique. Merci, Monsieur Goerens. Dir so dann erariert, das Parlament ein ganz Reihe Meigkeeten hunn fir sich an den europäischen Entschädungsmechanismus anzubannen. Ginnet du nach weiter Ideen, wéi die Zusammenarbeit nach weiter verbessern und verstärken? Also das Parlament hat schon ganz viel an Europa matschwätzen sind Parlamente, die Budgetstimmen aus denen zugeholt gehen, für die Europäische Union zu finanzieren, sind Parlamente, die Direktive ratifizieren.
Das Parlament hat also eine ganz große Kontrollfunktion auch von der Regierung. Die Regierungen, die an Europa tätig sind, an der Ministerrat, die von den Parlamenten kontrolliert. So gesehen hat das Parlament auch eine ganz wichtige Impulsgeberfunktion, an die soll man versuchen auszubauen, weil man wollen, dass Europa net vun se Gebierger getrennt gët duch e brede Grouf, da muss man den zoutippen mat Informationoen, mat Matwirken vun nationale Parlamentarier an iwwerzecht, dat den Deputéiert an der Chamber de WC Musik zu Bresel gestimmt gët, dat den inkontournabel ass, grad wie den Deputéierten den am Europaparlament sitzt, an sech Gedanke mëcht an och informéiert, dat iwwer dat wat an nationale Parlament geschiet och inkontournabel ass. Dat ze Summe wirken, Europa ass dat Appppes watweit wäg ass Europa ass iwwerall, Europa ass an dem Alldag, in Europa am Portefeld duch den Euro, Europa dat ass Schengen, Europa dat Freizügigkeet vun de Personen, an do mussssen all Reder an dem ganze Rederweg, die mussssen richtig op den astalt sinn, an so gesinn huet d Nationalparlament en ganz wichtig Rolle. Ich kann mir auch ganz gut firstellen, dat viel méi eng tschen de Rapporteuren, die op eng Dossier am Europaparlament schaffen, mat engem Summe geschafft gët in an der Chamber ausgemet gët fir den Dossier ze spiieren. Dat ging es viel miséier virbringen, dat wir eng zielführend Politik, die auch als Nebenprodukt bessert Verständnis von der Europapolitik hat. Okay. Herr Görens, Zeit von einer kurzen Emission, das leider schon River. Wie immer sonst ich aber vielmals merci für Ihren Abblick. Wir gesehen uns am Februar bei der nächsten Plenärsession zu Straßburg. Bis dahin, Adi. Okay.